Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba governu da-sia tenke sério fó atensaun ba estudante timoroan sira ne'ebé iha Israel, hodi garante kondisaun seguru ba sira. Nu'udar reprezentante povu, ita preokupa duni ita-nia sidadaun sira, ita-nia estudante oan sira iha ne'ebé agora daudaun halo hela sira-nia estudu iha Israel karik, iha ne'ebá, ita preokupa kona-ba sira-nia seguransa, sira-nia hotu. Ha'u hanoin, governu, ita-nia governu ne'e, ita iha Ministériu Negósius Estranjeirus, ita iha embaixada sira hotu ne'ebá, la'ós de'it iha situasaun funu, maibé protesaun ba sidadaun iha nasaun sira seluk ne'e, Estadu nia obrigasaun. Israel ninia be, nasaun iha Jakarta iha, bele, agora daudaun ne'e kontaktu ona, através de ita-nia negósius estranjeirus, Ministériu ne'e, bele halo buat ruma. Ne'e lalais, ne'e emerjente. Ita-boot sira-nia be preokupasaun ne'e pertinente, ita labele nega, ha'u parabéns ba ita-boot sira.